Beli kue taruh di nampan, kue dibawa untuk dimakan. Syarat kedua, abang mesti tampan dan punya banyak kontrakan. Dia nanya kontrakan. Ya, nih gua ajarin. Sini, Bang Iqbal, berdiri, Bang Iqbal. Ini tahu, Bang Iqbal. Nih. Iya. Ini dari mulut Bang Iqbal sendiri. Ah, Halal bihalal. Ah. Di waktu lebaran. Pakai celana jeans. Baju kemeja. Rezeki halal. Banyak bertebaran. Asalkan gua giat dan rajin bekerja. Nah, Bekerja keras nih, Bang Iqbal. Bukan keras lagi, Ini Bang Iqbal sendiri nih yang ngomong nih. Iya enggak? Jadi kalau timbang perkara kontrakan, Bang, Abang asal tahu aja, Bang. Oyo, Oyo, Red Door, Red Doors, Iya. punya Bang Iqbal. Punya orang. Punya Bang Iqbal. Lah, gua kasih tahu. Ini.